Hêvî, radyo ji dengê gela. Hêvî, 105 jê re bila. Hêvî, dengê nazik û zela ji dengê şalûl û bilbila. Hêvî, dengê nazik û zela ji dengê şalûl û bilbila. Hunerî û civakî û aborî tê weşandin ji dengê me. Hunerî û civakî û aborî tê weşandin ji dengê me. Hêvî, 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 hêvî. Dengvedana gelê me, dengvedana gelê me, dengvedana gelê me. Ji navenda weşana Hêvî FM û li ser pêla 100.5 siba û bi hêvî be. Sibaha we bi xêr be, sibaha we bi hêvî be, bi xweşiya canî be. Sibeheke nû li gel spêdeyeke nû spêdeyên Hêvî FM bi koşeyê xwenî rengereng û mijara xwe yî taybet bi awayekî zindî ta saet 11. Ez ê bore bim Sîwan Xelîl û hevkara min Kaçya Osman û li ser kontrolê hevkarê me Hesam. Siba te bi xêr be Kaçya, siba te bi xêr be Hesan. Siba te bi xêr be Sîwan, siba te bi xêr be Hesan, siba hemû guhdarê me yê çalak, yê ku anakê li me guhdar dike, dengê me digihêje. Her kesê ku teksiyê de yî anakê em jê re dibêjin sibeheke nû, sibeheke xweş û kesê ku li mala xwe jî helbet silavê me ji we re hene. Ji we re dibêjin siba we bi xêr be. Xalê min Ebû Emîn ji bîra neke jê re dê siba te bi xêr be. Dubare rêz û silav ji guhdarê Hêvî FM re ser pêla 100.5 kesê ku dengê me dibihîze. Ne wek feqîriyê te ku dengê min nabihîze. Ême dengê me dibihîzin û silavê me gelekî ji we re hene guhdarê Hêvî FM ji ser pêla 100.5 spêdeyek nû ji spêdeyên Hêvî FM di dawiya heftiyê di roja dawî îro em ê ji we re pêşkêş bikin bi awayekî zindî ta saet 11 destpêkê di em dibêjin Real Madrid Hard luck sedaret ji te hat stendin bes xwe min nake adî. Ew bi xwe Barcelona jî do sitê wahed ez dibêjim rebihî şeş bi yekê çû bi heriteyr lîstibû dibêm şeş gol me anîne. Belê guhdarê me wê dest bi koşeya xwe yekemîn bikin koşeya rewşa siqayê li bajarê Qamişlo derdora wê her wiha nirxin diravin biyanî li bazara bajarê Qamişlo. Belê îro li bajarê Qamişlo baran û pileya bilind ji germbûnê 13 ye ya nizm heft e, xurtbûna ba sê kîlometr di saetê de. Li Amûdê jî ewr e û baran û pileya bilind ji germbûnê 13 ye ya nizm şeş e, xurtbûna ba 10 kîlometr di saetê de. Li Dêrikê jî ewr û baran heye û pileya bilind ji germbûnê 14 ye ya nizm heft e, xurtbûna ba sê kîlometr di saetê de. Li Dirbêsiyê jî ewr û baran û pileya bilind ji germbûnê 13 ye ya nizm şeş e, xurtbûna ba heşt kîlometr di saetê de. Dawî de li Tirbespiyê jî îro baran heye û pileya bilind ji germbûnê 14 ye ya nizm heşt e, Xurtbûna ba 11 kîlometr di saetê de. Nirxên diravên biyanî li bazara bajarê Qamişlo. Dolar, firotin 537, kirîn 535. Dubare dolar firotin 537 kirîn 535. Euro firotin 566 kirîn 562. Dubare Euro firotin 566 kirîn 562. Lîra Tirkî firotin 149 kirîn 147. Dubare lîra Tirkî firotin 149 kirîn 147. Nirxên zêr eyar 21 firotin 19000 kirîn 18800. Eyar 18 firotin 16000 kirîn 15800. Belê guhdarê me koşeya me rewşa Sqayê li bajarê Qamişlo û derdora wê her wiha nirxin diravin biyanî li bazara bajarê Qamişlo bi dawî bû. Dubare rêz û silav ji guhdarê Hêvî FM re ser pêla 100.5 spêdeya Hêvî FM bi wer berdewam e bi awayekî zindî ta dawiya programa xwe. Îro mijarek me taybet heye ku li ser we axivin bi rastî ramanek nû belav bûyî di nav me de berê anakê ev raman dihat gotin û belav bûbû lê Ta niha hîn wateya rast jê re nehatî pêşkêşkirin. Her wiha gelek korsak jî korsat tê çêdibin sîwan. Mê li ser li ber me cê luxewiyê li esabiyê mê biaxivin. Tiştê gelekî nû yî devera me de ku ro bi ro pêş dikeve. Ev ber me cê luxewiyê esabiyê û bi taybet korsatê ku li ser çêdibin ku gelekî alîkariya mirov dikin di jiyana wîna de çawa karibe bike birêxistin tenzîmê têxe jiyana xwe de û nehêle bandora tişkî li wîna bibe her wiha karibe îdara derûniya xwe nefsiya xwe bi awayekî giştî bike. Di vir de gelek xal hene di hundirê vê van zanyariyê nû ku hene ku ilmeke bi rastî ku nû belav dibe roniyê dibîne. Ji bo wan bêtir em li ser bermece luxawiya esabiyê biaxivin di me re yê di riya hêla telîfonê ji Duhokê mamoste Ebdirehîm Meqsûd rêvebirê rêxistina bermece luxawiyê li esabiyê li Tedrîb wel Îstîşara li Kurdistanê bêjin siba te bi xêr be mamoste. Siba we jî bi xêr, memnûn, spas ji bo we û spas ji bo ku hemî guhdar e. Gelekî spas ji te re. Belê mamoste em dixwazin destpêkê di li ser li ber mecê lixewiyê li esabiyê biaxive berî ku bên qala rêxistina we bikin li Duhokê ku hûn kar dikin li kampa Domîz. Destpêkê di li ber mecê lixewiyê li esabiyê dema ku em vê navî dibêjin divê çi hest ma çê bi çi raman têkeve hişê me di ku em bêtir wîna nas bikin. Ew teban bermece lixewiyê li esabiyê Zanistekî ew em bêjin hunerekî fenekî hatibî damezrandin û belav bûye li Emerîka û ser destê du mirovên Emerîkî ye. Yek ji wan Doktor John Grinder ew zanayê zimanevanî ye yanî bêje doktorê luxewiyat e, doktorê zimanevanî ye li Emerîka çêbûye û li Camia Santa Cruz Yanî ew karê wî îxtîsas wî şixulê wî luxa bû. Yanî wî jî dersê luxa da Camia Santa Cruzê de. Yekî dîtir jî navîna Doktor Richard Bandler ew jî li Amerîkayê macîstêr di bîrkarî de yê, riyadiyat de yê û îhtîmamekî baş jî da îlmi nefs nexasim yê beşê ceştantî ye. Hem Giringî dida hasûb û komputerê û gelekî qudra wî gelek hew teqlîda xelkê bike. Ew bêje bi kurtî ev ev her du kesana yanî serdestê wa hatî damezrandin. Navê wê jî navê wê na ji ber mecelixoyê esabî tê ser mesela mejiyê mirov çawa mejiyê xwe perwerde bike, xwe pêş bixe, ji der teqlîdê berde. Kurtî ser vê nayê, bêtir yanî tetwîra eqlî ye. Belê ew girêdayî warê mêjiyê û çawa dikare bi tehekumê bi mêjiyê xwe bike ku zanyariya bigire yan jî di awayekî giştî çawa bi teserûfatê emelî di jiyana xwe de ti bike. Ev dihêle ku tehekumê pê bike dema ku git bêtir vî van zanyarî ser bermece lixewiyê esabiyet nas bikî yan na. Çawa? Dema ku tu bermece lixewiyê li esabiyê bi awayekî giştî tu nas bike, tu wek bê qewaidê wêna jî tu nas bike, tê karibe tehekumê di jiyana xwe de bikî yan na? Na yê kare bes wexta yek bizanibe baştir e. Mirov maharata zanibe dirêkî ilmî, dirêkî mamostekî rê bide ber mirov, temarîna ji mirov bêje, mirov bêtir fêde dibe. Yanî mirov kare meselen di riya xwendinê jî îstîfade bike bes her ilmekî mamoste jê dibe. Dibe innemel ilmu bitteallum, ilm daîmen mamoste jê dibe. Wextê mamoste hebe wê şik rê bide ber te. Wekî dîtir yek hundayî yanî. Yanî çi çi rê hebe rêberek ji mirov dibe. Çi ilmek hebe wekî ji mamostek ji mirov dibe. Belê di riya rêxistina we de anakê ku hûn li Kurdistanê hûn kar dikin li kampa Domîz bi taybet dikaribe li ser rêxistina bermece ya Munezema Bermece Lixewiyê li Esabiyê ya li Tedrîb wel Îstîşarat li Kurdistanê hûn çawa kar dikin? Taban teqrîben 2013 de me me kir rêkxirabêrê ji xwe sentera me li Qamişlo bû, ser riya Amûdê bû. Belê. Me karê xwe li wê derê kir û me dewrata û semînara me heta Şamê da, Dêrikê, heta Serêkaniyê, Amûdê, Tirbespiyê yanî van dera hemiya me da. Çi cara em seredana bajarê xwe dikin jî dîsa her em berdewam in di wî karî de. Bes bêtir wek bêje sentera me wek bêje munazama me li kempa Domîzê bêje li bajarê Dihokê ye. Karê me her berdewam e, dewratên, muhaberatên, heta îstîşaratê wî civakî yê nefsî ne. Bêtirî kêşeyên li kampa çê dibin tên cem me û heta dervê kampa jî yanî em alîkariya miletê xwe dikin. Ji hene semînar hene gelek babeta di heta meselê netewî jî û meselê civakî jî em gelekî di va kara dişixulin. Em diçin zangoa, camiata. Ser televîzyonê, radyo jî yanî em vî karê me her berdewam yanî hem wekî di korsata jî vedikin, şehadata jî didin. Şehadê me jî hem ji munezemeyê merkeza me jî û hem ji Îtîhad Alemî ya Amerîkî yanî diplom e her du jî hene wextê yek korsata. Belê mamoste Ebdurehîm çi girîngiya bermê cilixewiyê li esabiyê di jiyana mirov de mero bi kar bîne di hundirê rojane de rojane digin bi kar bîne çi girîngiya wê heye? Girîngiya wê yanî mirov ew ne biçekî xwe nas dike. Wextê mirov xwe nas kir wê kari xwe bitewirî. Ya dîtir jî ê beramberî xwe fêm bike ji bo zanibe dan û standinê pêr bike. Yanî em meselen beşek tê de heye Çawa tê mirov nas bike li gor lebata çavê wî na. Yanî tê tişekî ser zanî. Çawa wextê mirov diaxife ji gotinî wî tê nas bike. Nefesa wî tê jê nas bike. Hereka wî tê jê nas bike. Wextê diaxife gotina wî kurt be, dirêj be, hêdî be. Herek manekê dide. Bi gewa tê beramberê xwe fêm bike, dizanib dan û standinê pê bike. A dîtir jî gelek qewaidê Serkeftin û necahê bijin bingehin, mebadeyê necahê ne, meharat in, hemî hikmet in. Yanî wexta we qewaideyek bizanibe wê ji heyatê fêm bike, wê beramberê xwe fêm bike, çan çawa dan û standinê fêr bike, tiştek gelek mezin e. Beşek tê heye meselen textît û plan, çawa tê textît ji heyata xwe bike. Ê mirovê gava karibe textîtekê beyne ji armancê xwe re, armancekî jiyana xwe beyne, Wê behsê qîmetek ji heyata wî heye. Lê ew kesê meselen bê hedef be ya nizan hedefa xwe deyne yanî heyata wî bibêje fewda dikeve dê kêşeyê wê pirsgirêkê na zêde dibin bi êşê dihise nexweşiyê dihise ev wezê wek bêje ew wezê em tê de ne meselen rewşa em tê de ne gelek zehmetiyê wê hene dexta nefsî heye ev NLP wek bêje çekî alîkar e ku yek çekî karibe xwe ji vê Mişkilê xwe derxîne, çawa dan û standinê pêr bike û bêje teeqlimê pêr bike, rexmê û bêje zehmetî û siûbat karibe teamulekî baş pê bike. Em yekê di elimê murûnet, murûnet di kar de, murûnetê tefkîrê de, murûnetê meşarîa de. Hem mesela eql el batin yek nas dike. Çi qudurat Xwedê Teala da însan fitriya NLP de bêje yek bêtir nas dike. Meselê danûstandinê, meharat û tewasil em beşekî baş em wê didin. Gewa mirov van tişta xwe nas bike hema heyata xwe di biçekî xwe pêş dixe. Teşcîek jê re çêdibe ku berdewam bi di karê xwe de rexmê wek bêje gelek zehmetiyê wê hene. Belê mamoste te destpêkê de te xal bi xwe gelek xalê giring hene di bermecê lixwe ya li esebiyê ku mirov bi kar bîne di rojane de lê xala yekem gi te got dema ku tu mirov nas bike danûstandina wî na pê re gor gi zanim ku di bermecê lixwe ya li esebiyê di mirova dikin sê beş beserî û sem'î û hisî ne di vir de dema ku tu pêşkêş bike ji van şagirta re ku tu ji war bêje ev Kesayet û wilo ne di sê beşa de ne, di danûstandinê di bi vînar tê wilo bi vînar wilo bi vînar wilo. Gelo di cara yekem de divê cî de ew jî nas bikin bi kar bînin yan jî istimrarî jêr divê? Teban her tişt weqt jêr divê yanî ku em nikarin îtîmadê ser wê tenê bikin. Yanî ev tişta em bêjin sem'iyê, besariyê, hisiyê ev tiştana ne manayî ne hema te rast tê her tiştî nas bike. Wek bêjin nîşan in, elamat in alîkariya mirov dike yanî. Yanî gava mesela yek bêjin bi lez diaxive, hereka wî na gelekî heye û di serî na dilê xwe rast dike, em bêjin mesela insanek beserî ji bo tij wî na nas bike teamulê wek wî bike. Însanê semî meselen orteyî, tewazun cem wî heye, însanê hesî kelîmatê îhsas û meşair van tişta kar tîne. Bi cegava tu kesê beramberî xwe tu nas kir, meşairî wî çi ne, Û bêje nîzama wî çi yê tê li gor wîna dikare teamulê pêr bike ji bo dikare necahetê bîne. Ji ber ew tiştê em wexta em bêjin nîzamê temsîlî, wexta em bêjin filan kes semî ye, beserî ye, hesî ye, gava te nîzama wî nas kir veya ew nîzama wî çi ye ew e ji eql laweyî ye, em bêjin eql batin. Veyca gava dikare bi teamulekî li gor nîzama wî pêr here dikare tesîrê meşairê wî laweyî wî bike, bi vî rengî dikare qiyada wî bike. Belê hin jê dibêjin mamoste ez te Belê mamoste ez te qut nekim jî lê hin dibêjin eql batin mero nikare tehekumê pê bike gelekî zehmet û zor e. Tu zanî çawa rast eql batin netîca çi yê netîca terakumata yê terbiya malê yê terbiya medresê yê tesîra îlamê bi hemî tesîra tesîra şexsiyê yê tesîra Mezhebê, diyanete bi hemî tesîrê li însan dike, ketî û wêje laweyê însan di hemî tiştî wîna bermecek çêbûye. Lê li cem me heye yanî çawa ev bermeca çêbûye, perwerde sewan û bêjin dirist be yan bermecekî xelet be, wexta yek hewl bide û muhawelatê xwe bike û xetekê ji xwe deyne kare hêdî hêdî guhertineke çêbike. Yanî ew bermeca hatî kirin teban diriya we'î de û laweyî çêbûye. Bes mirov diriya we'î de û temarîna bike berdewam bi ser kare texyîrekê çêbe wek em dibêjin temrînek heye 21 derbî çarda yanî tiştekî tu bixwaze heyata xwe tu biguherîne berî razanê xwe bi xala istirxayê de nefesekê bikişî li wê derê te kare 21 carî wî tiştî bêje mesela tu dixwaze ji xwe jê xelas bibe heta 14 roja tê berdewam be yan tu dixwaze fikirekî baş bix serê xwe de Dixwaz xwe biguherîne. Dîsa beriya razanê 21 carî mesela tu dixwazî bêhna te fire be, tu bêjî bêhna min fireh e, bêhna min fireh e. Ve tu çi îazekî, tu çi rîsalekî dide laweyî ino bêhna fireh tişta herî baş e. Gava te xwe ser va efkarê baş te xwe perwerde kir ji nû ve, ve yanî wê guhertin çêbe. Lê ewelen îrade divê û hedef divê, îstimrariyet divê. Heta dikaribe guhertinekê ji xwe re çêbike. Hema divê ji wela ez her adeta min her ev e, ez wisa ez elimî me. Wê demê û muşkile gelek e çêbike. Belê. Belê her wiha ez ê bînim bîra guhdara jî û me anakê jî tişte bipirsim jî ku Hêvî FM û bi alîkarî bi rêxistina Birmic el Asabî el Tedrîb û Îstîşarat li Kurdistanê ê korsekî online çêkin ku tê tê de Tedrîbê bike ser diblom bermecê lixawiyê esabî û tetwîr şexsî li navenda Hêvî FM roja yekşemê dest pê bike roja lehdê saet 12 ta di do ye. Belê mamoste dixwazim nas bikim jî ku di hundirê vê korsê de tê çi hewl bide ku di pêşkêşî me bike. Behsa yanî tê de li taban kors sê sê kors in. Bijîn diblom e, mumaris e. û mumaris miteqedim e. Ew jî ev sê sê beşê wê nane. Belê piştî mumaris muteqedim dibe muderib. Em ê behsa diplom tenê bidin. Diplom tenê. Dersa em bidin ya online. Belê. Ev cara yekê yê taban berî ez behsê bikim navaroka wê çi yê. Me got ji ber hatina me biçik kêm e û me dixwest bêje ew kesên meselen neşên bên Kurdistanê ew biçek zehmet di dewra bidin. Me got em ê alîkar bin. Ewana li bajarê xwe bin em ê di ya internetê de dewrê bidin wa yanî kom bibin li hevdû li cihekî mesela wek cewma îzaa hêvî li wê derê kom bibin sewt û sora li hevdû bibînin munaqeşe wê bê kirin temarîn jî wê bê kirin hem ser şovê bijî ne wek hema bes yek yek mesela mamoste bîne û navnamî her du alî û hevdû bîne ji bo pirs hebe nîqaş hebî hem temarîn em karibin tatbîq bikin. Û bij ev jî beşekî nû yê bi rastî yanî ew jî alîkariyek e ji bo ne her du teref belkî teba wê kêm be. Bi giştî tiştê navaroka wêna de yanî pênaseyê ser vî ilmê hanê çawa çêbûye, ji ku derê derketiye, fewaidê wê çi ne, piştre em tînin ser erkanê bermecê, ser stûnê wê ser çi ava bûye, em piştre em tên ser El Mubermicûn El Eşera deh tişt hene perwerda mirov dikin. Yanî wek meselen dibistanê, camîeyê, dê û bavê, ragihandinê ev hemî tesîrê şexsiya mirov dike. Çawa ew bêje tekwîna şexsiya wî çêdike. Ji em ê behsê bikin yanî em çawa hatine avakirin, em çawa hatin perwerdekirin. Perwerda dirist ya xelat jî çawa em karibin wê perwerda dirist em bitewirîn pêş bixin û heger kêmanî ketibê de em çawa xwe jê xelas bikin. Deh muesîrat in bêje nexasim tê ser wed'ê me kurdî jî yanî ew deh xala gav em xwe ser disekinin em karin guhertinekê bixin heyata xwe de em behsa wa tişta dikin. Piştî wê meselen feşel û necah, serkeftin û şikestin û bêje di heyatê de esbabê wê çi ne em ê jê xelas bin. Alî tir jî tiştekî giring tê hê mesela murûnetê. Murûnetê teamulê de, murûnetê di guhdarkirinê, murûnetê planê û textîtê de em behsê bikin. Alî tir jî em ê behsa girîngiya armanca bikin di jiyanê de. Şeş armancê serekî hene di jiyanê de em ê ser bisekin. Heger ew şeş xal tenê em ser bisekinin û em armancê xwe binivîsînin, em wan şeş tişta em tetbîq bikin di heyata xwe de, bawer ke heyata me bê guhertin, pêş pêşxistinek û gêjî mezin ji wî kesî re wê peyda bibe. Belê. Beşê dîtir jî em ê behsa tewasilê bikin, maharat tewasil tê de heye. Beşêk dîtir jî heye tehlîla şexsiyata di riya herekatê çavbaweriya tenefusê, di riya kelîmata de wê jî behs bikin. Belê. Yanî gelek heta rêk hene mesele çawa tê meşakilê xwe çareser bikin. Temarîn hene wî behsê dikin. Mesela ersayê heye û rabit heye. Yanî gelek temarîn hene wî behsê dikin. Yanî bi giştî maharatên nacihîn. Mesela maharatên nacihîn. Belê gelekî spas ji te re Mamoste Ebdulrehîm Meqsûd tu bi me re bû di riya hêla telefonê de li ji bajarê Duhokê. Gotinek tey dawî kit belav bikit bigihîne guhdarê Hêvî FM. Em her serkeftin ji miletê xwe dixwazin, em azadiyê ji miletê xwe dixwazin. Înşallah ev meha Adarê meha xêr û bêrê bi ser miletê me û Newroza me jî nêzîk e. Înşallah Newroza yekîtiyê bi hezkirinê be û êş em ji vê êşa û bela xilas bin. Em hemî nêzîkê hevdû bin, biratî û hezkirin û her serkeftin bo we, spas bo we û îzaha we ya hêvî. Gelekî spas ji te re Mamoste Ebdurehîm Meqsûd, Rêvebirê Rêxistina Bermeca Lexewî ya li Esabiyê li Tedrîb wel Îstîşarat. Gelekî spas ji te ji bo va zanyariyê. Gelek ê ku te hewl da ku tu ji me re pêşkêş bike û bi awayekî giştî ser Bermeca Lexewî ya Esabiyê biaxivin. Gelekî spas ji te re. Belê her wiha me dîsa bînim bîra guhdarê Hêvî FM ku Korsek heye a diplom bermece lixawiya esabiyê û tetwîr şexsî kesê ku bixwaze karibe ew jî beşdar bibe piştî xeleka Hêvî FM karibe me re biaxive di riya jimara me yê telîfonê de 429 566 ta ku îstîfsarat hebe ji bo her wiha ji bo tomarkirinê ji bo tescîlê. Belê guhdarê me spêdeya Hêvî FM jî bi we re berdewam e bi awayekî zîndî ta saet 11. Belê guhdarî me goşeyê me jî bore berdewam in goşeya me yê dirêzê de goşeya pêşbirkê yan jî musabeqê. Destpêkê pirsa pêşbirka xwe yê do dubare bikin Katya. Belê pirsa me yê do digot gelo Brahîm Henano di kîjan salê de jiyana xwe ji dest daye? Gelo di sala 1933 yan di sala 1934 yan jî di sala 1935? Bersiva dirist ew e sala 1935 an de. Em spasiya her kesê ê ku do hewl da ku bi me re biaxive bersiva dirist pêşkêşî me bike. Her wiha em spasiya kesê ku di riya komentekî jî di serûpela me nî facebook dot com slash hêvîfm hewl da ku bersivê ew jî pêşkêşî me bike wek Sazvan Hemo û Mihemed Derwîş danî sala 1935 her wiha Mehmûd Henê danî 21ê November sala 1935 a li Helebê Emîr El Ehzan sala 1934 daniye Hêlîn Ebas 1935 her wiha Sîlva Ehmed jî bersiva dirust daniye Lê diyar kusa hejmarek daniye ku tu nikare bixwîne. 700 reqem danîne. Belê za belkî. Berzan Qamişlo danî 21 heyva 11 sala 1935 koçkira dawî bû jê re gelekî spas ji te re. Her wiha mamoste Xember Gul daniye di sala 1935 de Jiyana xwe ji dest dayî. Gelekî spas ji we re kesê ku hewl da ku komentekî jî bersiva dirust pêşkêşî me bike. Me bînin bîra guhdarê ku guhdarê me ku îro roja pêncşemê pêşbirka me girêdayî zimanê kurdî ye. Sê gotinê zimanê kurdî yên. Em wateya wa bi zimanê erebî yan jî şîrovekirina wa bi zimanê kurdî hûn dikarin pêşkêşî me bikin. Em ê gelekî kêfxweş bin. Hûn dikarin têkiliyê bi me re bikin di riya hejmara me yê telîfonê de 429. 566. Nizanim, nizanim çima tu nayê Nizanim, nizanim dil maye tenê Dixwazim nikarim serên dernayê Dinalim, dinalim seva te yarê. Hêdî hêdî tu dûr çûyî ji min lê yarê Çavê min dî û gote min sivê êvarê Hêviya te ma wê êvarê ez bin vê darê Soza te da min nehatî bûyî dilsarê Soza te da min nehatî mayî dilsarê. Nizanim, nizanim çima tu nayê Nizanim, nizanim dil maye tenê Dixwazim nikarim ji dilêm dernayê Dinalim, dinalim seva te yarê. Xêncî te yarê. Rojê me xweş bi bîr bîne heyfa te nayê. Ser soza xwe tu bimîne bî îsaf yarê. Ser soza xwe tu bimîne bê îsaf yarê. Nizanim, nizanim çima tu nayê. Nizanim, nizanim dil maye tenê. Dixwazim, nikarim ji dilêm dernayê. Dinalim, dinalim seva te yarê. Nizanim, nizanim çima tu nayê. Nizanim, nizanim. Dubare bi dengê wî pêre. Çima nayê? Dubare rêz û silav ji guhdarê Hêvî FM re ser pêla 100.5 spêdeya Hêvî FM bi wer berdewam e bi awayekî zindî bi koşeya xwe ya zimanê kurdî her wiha bi mijara xwe ya girêdayî warê NLP yan jî li ber me cilixewiyê li esabiyê wan ha têkiliya yekemîn îro bi me re yên bêjin siba te bi xêr be. Sibaha te jî bi xêr. Baş im gelekî spas cîhana delal çawa ye? Baş in. Tu neçûyî dibistanê? Saet 11 ye? Ha ê de baş e. Bor diçûyî çima dengê te bikin. Belê kerem bik cîhan tu amade yî ji bo pêşbirkê? Belê. Belê cîhan gotina yekemîn ferheng. Qamûs. Qamûs. Seyran. Rehla. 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 Siruşt. Dubareka. Siruşt. Siruşt. Çi yê siruşt? Te nas nekir. Bereke hinek alîkariya te bikin. Te hê? Çi ye? Çol. Dengê xwe hilt? Çol. Cahiz? Çol. Yani erd. Çol. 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 Gelekî spas ana kemê bersiva ji te re bêjin ê dirust cîhana delal gelekî spas ji bo beşdarbûna te bi me re. Te fêm kir digot çol. Digot çol. Çol. Belê hersê gotinê me ji cîhanê pirsîn ferheng qamûs e, seyran rihla ye, siruşt çi ke çi ye? Siruşt çi ye sîwan? Siruşt tebîetî yanî tebîa ye em karin Ne çol tenê ye. Ne çol tenê ye. Belê guhdarî me hûn jî dikarin têkiliyê me re bikin ser jimara me 429566 wan niha têkilî ki me re yê siba te bi xêr. Baweş bi xêr. Ehle û sehle. Min çawa ne? Wey tu sax bi Rebbî çawa Yehya? Baş. Nefse ez ê bêjim Mihemed e. Na ez Yehya. Ê bêna law ez Yehya me. Çawa Yehya? Baş helwayî. Baş in gelekî spas. Te taştê xwariye? Hemûdî dixwe. Belê te amade ji bo piştbirkê Yehya? Belê, gotina yekemîn Yehya hêvî. Hêvî Emel. Emel. Astengî. Hewa. Çi ye? Hewa. Hewa. Dengê derdora wî tê. Belê Yehya ka tu jî bêj astengî çi ye? Ewaiq. Ewaiq. Belê gotina sêyemîn temaşok. Temaşok. Muşahede. Hê? Muşahede. Muşahede. Muşahede yan. Muşahede. Muşahede feqîro ka çiya got. Belê gelekî spas Yehya ji bo têkiliya te bi me re tu mînit nava xêr û xweşiyê de. Belê hersê gotinê me ji Yehya pirsîn hêvî, emele, astengî û got ewaiq yan jî mesaib in. Temaşok te lawik şaş kir ka çiya te jêr got muşahid bi a te kir. Bi a min kir. Ma min got bi a min nekin. Guhdarê me ka çiya we şaş dike. Temaşok televîzyonê Ne ji roja televîzyonê. Yan jî tilfaz bi erebî. Bi erebî tilfaz. Ya televîzyonê bi îngilîzî. Televîzyon. Televîzyon bi ferensî. Û bi Kurdî temaşok. Temaşok bi Kurdî. Belê mane min ji roja sêşemê min got bi a min nekin ê min zor şaş dikim. Erê tu nigê wa çemitîn re bena û bi a te dikin mişkile. Bi a min carê bi razî alî wa bikim. Erê ez dibêjim bi a min nekin. Belaw kes bi a min neke. Belê guhdarê Hêvî FM. Spêdeya Hêvî FM bi wer berdewam e bi mijara xwe taybet ya girêdayî warê bermecê luxewiyê li esabiyê. Her wiha pêşbirka me ya roja pêncşemê sê gotinê Kurdî ne. Em wateya wa bi zimanê erebî ji we dixwazin yan jî şîrovekirina wa bi zimanê kurdî. Belê Guhdare Hêvî FM spêdeya me jî bi wer berdewam e ser pêla 100.5 hûn dikarin têkiliyê bi me re bikin di riya hejmara telefонê di 429 566 wan ha têkilî ki bi me re yên bêjin sipa te bi xêr be. Bi xêr hûn çawa ne? Başin gelekî spas çawê hêlîn? Elhamdulillah canê te sax be çayê sîwan? Weyî tu sax bi rebbî çawa ye? Elhamdulillah. Îro dengê te nêzîk tê me. Ji ber ku nêzîkî yo. Nêzîkî me ji bajarê Qamişloyê vê carê. Erê wela ma timî çim mama. Ne baş e her timî were cem me. Ehle û sehle. Erê wela. Belê hêlîn kerem bik. Ji vê piştbirka we dest pê kê. Te amade yî? A. Belê gotina yekemîn hêlîn em jêr zehmet bikin ya hesan? Bira hesan be. Bira hesan be. Xwedê kêf haway. Yalla skaçya naxecilîne. Belê hêlîn gotina yekemîn bercewendî. Mesleha. Mesleha. Zirt. Hê? Zirt. Zirt? Wek tiştekî çilo tê wek bê tenbîh tê ew çilo tê. Tîpekê biguher. Hê? Tîpekê biguher. Ew nefsa wa tîpayî bes yek tê guhertin. Yekê biguher wê wata wê rast bibe. Nebe? Tenbîh? No. Wek cana li bê filan kesê zirtik pêda kir. Zirtik lê kir a. Erê wek bê şîr yanî wek rabûyê de yanî. Erê rabûyê de tamam. Zebitî zebitî. Belê qat. Hê? Qat. Qat? Qat. Qat? Qat. Nizanim wala. Tu nizani? Qat. Qat. Qat wala qat? Qat. Qat. Tele şar. Qata qata çendan e. Hûn qata çendan. Ha sabiq yanî. Sabiq. Me ji te re hesan kira. Belê. Spas Hêlîn. Belê ji bo mijarê te naaxive. Mijara we ser çi? Li ser bermece luxewiyê li esabiyê. Niha nizanim bermece esabiya vê Îbrahîm Feqî wan e wala çawa? Belê ew girêdayî wê nayê. Aha bi xwedem lê teyt ez lê hazir bûmem yek ji biriyê jî bi rastî min serê xwendiyê jî. Belê. Dibînim gelekî baş e bi rastî ku xaseten li ser şexs wilo guhertina bike gelekî baş e. Belê. Ha. Û nizanim qala kursa kir se kursê çi bûn ku ji vê tescîlê we? Kurs li Hêvî FM dest pê bike roja yekşemê, roja lehdê. Eywa. Diplom bermece luxewî esabiyê ye. Erê. A. Sê çend roj in? Dirêjaya teqrîben deh roja tê. Aha. Dûr istifsaratê we hebin piştî ku xelek bi dawî bibe hûn karin biaxivin. Ê temam. Temam. Gelekî spas Hêlîn ji bo beşdarbûna te û têkiliya te bi me re dimîne di nava xêr û xweşiyê de. Belê hersî gotinê me ji Hêlîn pirsîn bercewendî mesalih e, zirt tehdîd e, digot tenbîh me got gotinê hetîbekê biguher, zirt wata wî tehdîd e, qat wata wî tabiq e. Belê gelekî spas Hêlîna Delal. Belê guhdarên Hêvî FM hûn jî dikarin têkiliyê bi me re bikin tevlî pêşbirka me bibin sê gotinê kurdî û wata wê bi zimanê erebî her wiha hûn tevlî mijara me bibin ya îro ya spêdeya Hêvî FM hûn jî dikarin istifsaratin we hebin yan jî hûn tevlî korsa ku li Hêvî FM li dar keve hûn dikarin têkiliyê bi me re bikin ser jimara me 429566. Min heyrana gulya morke xanimê lûrke Min heyrana gulya sorke delalê nûrke. Çûme mala apê Elî xanimê nûrke Hatime mala apê Elî delalê nûrke Danî ber min nan û qelî şêrînê lûrke Danî ber min nan û qelî xanimê nûrke Hawar lûrke hawar lûrke xanimê nûrke Min heyrana gulya sorke delalê nûrke Min heyrana gulya morke xanimê nûrke Hawar lûrke hawar lûrke delalê nûrke Çûme mala apê Mistê xanimê lûrke Hatime mala apê Mistê delalê lûrke Danî ber min kulula pistê xanimê lûrke Danî ber min kulula pistê delalê lûrke Hawar lûrke hawar lûrke xanimê lûrke Hawar lûrke hawar lûrke delalê nûrke Min heyrana gulya morke delalê nûrke Kêrê bîne penîr hûrke delalê nûrke Lûrke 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 xanimê nûrke Min heyrana gulya morke delalê nûrke Min heyrana gulya sorke şîrînê nûrke. Dubare rêz û silav ji guhdarê Hêvî FM re gul û xunav her kesê ku dengê me dibihîze anekê ser pêla 100.5 siba bi hêvî be. Guhdarê me hûn dikarin têkiliyê bi me re bikin di rêya hejmara me yê telîfonê de 429 566 û anha têkiliyek di bi me re yên bêjin siba te bi xêr be. Siba we bi xêr. Wê sibaha te jî bi xêr bavê Rêzan. Be gelekî spas ji te re. Baş in. Gelekî spas. Wela spas ji bo we jî ku hema wa û spas ji bo yê mamoste Ebdirehîm. Belê. Bi rastî em temam em bi hewceyî bermeca luxewiyê li esebiyê ne. Belê. Di vê jiyana niha ku em tê de dijîn bi rastî jiyaneke zor a. Yanî însan were guhertin meselen ji ji mirûnetê mirûnet nemaye esebiyet hemî çêbûye texelufî bedêla pêşketinê yanî gelek tiştê halo çêbûne bi rastî em hewceyî guhertinê ne ku em ji hala selbî em bikevine haleke îcabî de. Dûvre ya giring fi'len ku tu meysênê Yekî ku tu pê re munaqeşekê, danûstandinekê, tiştekî pê re dikê dê û distênê ku te ew nas kir, wellahî tiştekî gelekî gelekî muhim e. Yanî ê miqabilî xwe tu zanibî tu çilo pê re teserufê bikê eceb ew esebî ye, ew merin e, ew waî ye, ew hesas e, ew şuûrê wî. Hinek hene hesas in gelekî zêde tu nikarî bi wan re bidî îlle li gor wê wextê ku te nas kir ew însan diriya va va bermeceyê de Wellahî tiştekî gelekî giring e û em spasiya we dikin ku va va guhertinê wilo baş cûr bi cûr hûn tênin û hûn alemê fêr dikin. Ez tiştekî êm ez yek jî bi rastî ez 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 em timam jî ez yek ji wa jî em bi hecetê va guhertina ne di va zorûfê niha em tê de û spas ji bo we jî. Gelekî spas ji te jî bavê Rêzan. Hat saeta te jî xweş be. Ji bo pêşbirkê tê tevlî be wê bavê. Erê Xwedê ka em xwe jê xilas bikin. Belê kerem bike. Ê zehmet bide. Ê zehmet. Bek ê ji ber ez ê ji xwe re aliyê wî çêtir e yanî. Belê em ê piçekî ji te re xwe ew gotin kiş hesan in bes îro wateyê wa jî wê cuda ne. Belê gotina yekemîn mozexane. Methef. Methef. Dilgerm. Dilgerm yanî weke tu bêjî ew însanekî yanî zû difûrê yanî behs dilgerm. Belê. Ha belê. Belê gotina sêyemîn rêzanî. Rêzan delîl e yanî. Rêzanî. Rêzanî. A yanî wextê rê nas dike yan? Rêzanî. Rêzanî ê gorî rê pêş xelkê dike yanî. Nêzîkî navê kurê te yî bavê Rêzan. Belê belê. Yanî niha tu herê ser xetê tu bibî rêzanekî tu bibî heta delîlekî tu bibî heta Rêber. Ê? Rêber ew. A ew rêber e. A. Delîl rêber yanî kesê ku rê Rêber pêş. delîl e. Erê. Rêzanî. Gelekî tê gotin anha dema an. A baş e niha pêş min re bêjî. Belê. Wey saeta we Gelekî xweş. spas bo Wey Xwedê têkiliya bere. te bi me re Saeta bavê we xweş. Rêzan. Gelek memnûn. Ser çava tu bimînî di nava xêr û xweşiyê de. Belê hersî gotinê me ji bavê Rêzan pirsîn, Mozexane mithef wek got, dilgerm, mutehemis, rêzanî, siyasî ye. Gelekî spas ji bo têkiliya te û pêwendiya te bi me re bavê Rêzan tu mibînî di nava xêr û xweşiyê de. Belê guhdarên Hêvî FM, spêdeya Hêvî FM bi we re berdewam e ser pêla 100.5. Hûn jî dikarin têkiliyê bi me re bikin ser jimara me 429 566. Belê wan ha têkilîk dib me re yên bêjin siba te bi xêr be. Siba we jî bi xêr be. Wey sibaha te jî bi xêr be canes. Baş in gelekî spas. Çawa yê? Sax be Rebbî elhemdulillah. Hûn çawa ne? Çi Baş in xwarê we? gelekî spas. Sax be Rebbî. Sax be Rebbî. Wela em bê kehreb û bê av em bihdirîn xwe. Kehreba we tune? Na wela belkî îro belkî mehek bêtir ji Amûdê me qudû bû. Wî. Ê ma a em pê re? A em pê re tê saet sê tê ew. Ê baş e, hema ew jî baş e. Ew jî ni'metik e. Ew jî ni'metik e. Ava girm tune yî mişkil e. Erê rast e. Mişa çayekê rij tişkî rij xwe germ dikir. Belê rast e. Erê wela Xwedê îca do pêre wê çikê ha şar'ê min ji kur bi zora xwe min ji got çêki wela. Baş saeta te xweş. Ê baş e. Pîroz be. Sax Rebbî. Belê. Ê hûn çawa ne? Wela em baş in. Spas tu çawa yî ca Enes? Wey hûn sax Rebbî. Wê biqede çi hebe wê biqede. Belê helbet. Înşallah bi kêf û xweşî biqede. Înşallah hûn sax Rebbî. Saxtir. Ji bo mijarê we? Belê. Mijarê we li ser sê ne tewdê kurdî ne ne? Ev pêşbirk. Belê. Tu amade yî? Ma mijarê we jî heyî xey? Belê. Mijar girêdayî bermecê lixewiyê li esabiyê yî ca Enes. Însanê esabî yanî? Na, ne însanê esabî. Çilo tê karibe te hekmê bi jiyana xwe bike, tê karibe jiyana xwe bi awayekî xweştir tu bihê lê pêş bikeve, kesêk li pêşiya te bisekinin, çawa tê danûstandinê bi war bike, bêyî ku tu wana bêşîne û tu rehetiya xwe timî tu bibîne di her tiştî de. Ev ilmek e dihêle ku tu va tişta tu va tu fêr bibe, tu bêtir bihêle ku tu ser warê kesayeta xwe, şexsiya xwe tu pêş bikeve, her wiha her wiha li ser warê civakî bi tevayî dikaribe pêş bixe. Yanî mirov vî tiştî rabe. Belê. Eywa. Ê dev ser ser bêjî vî ca. Yanî mirov yanî çilo yanî bi esabûn neri tişta yanî. Erê helbet divê tu bi esabûn neri tişta, divê bêhna te fire be, divê mirovê pêşiya te tu wîna fêm bike. Ew kesê pêşiya me pişteqaliyê tûj ez nermê yanî. Belê. Wek bê yanî daxwaza wî çi bê yanî mirov pê pêk bîne jê re. Û wek bê yanî yanî mirov ne deqarû bijî di wecê wî de. Belê. Û ez xwe zaman ez wilo hîs dikim. Belê. A ka pêşbirka îşê Belê harin pêşbirkê. Belê Canes gotina yekemîn sermiyan. Sermiyan yanî murabî li bêt. Murabî li bêt. Şano. Şano yanî mesreh. Mesreh. Penceşêr. Çi? Penceşêr. Pence. Penceşêr. Pence. Pence. Penceşêr. Penceşêr. Xwedê ez xizan ser min derbaz bî bi kanayê bîra me. Bi çekî min nêzîktir bin. Penceşêr navê nexweşîkê yî. Jûlo pêvir. Yanî dûr bi ji van dera zalata. Dûr bi ji van dera. Belê gelekî spas ca Enes. Spas ji bo te. Wa te bersivayê xweş te bersiv da. Ku dûr bi ji van dera salata. Belê hersî gotinê me ca Enes pirsîn me got sermiyan got rebbitil menzil reb çima rebbitil menzil yanî çima ne rebbil menzil bi rastî tundîk dijî zilam. Rebbil menzil e. Her wiha me jêr got şano got mesreh me got penceşêr got seretan dûr bi ji van dera Rast bûn bersivê te Ciya Enes gelekî spas ji bo te. Wa herî xweş wextê got dûr bi ji van dera. Dûr bi ji van dera. Gotina wê hat. Xeberayê dûr bi ji van dera. Belê guhdarê me hûn jî dikarin têkiliyê me re bikin ser jimara me 429566 û aniha têkilî ki bi me re ye siba te bi xêr. Siba we jî bi xêr. Siba te jî bi xêr. Hûn çawa ne baş in? Baş in spas. Çawa ye bavê Tehsîn? Walla saxiya we min divê hema hûn Halê baş in te çi em ye? baş in. Walla em baş in gelekî spas bo te. Em dengê we keyf xweş in siba em dengê we dikin wî dengê we yê xweş. Wey spas bo te. Bi hêviya me ye kêfxweşî tim behra we be. Wey tu sax bî em jî gelekî spasiya we dikin. Spas xweş. Belê kerem bik. Ez ez zanî çi qas ez zêhna xwe dimê de û ez ez kum nakim sewta te û sewta we her tika jev nakim. Nêzîkî hev e. Erê Quran eyn weke heva ez gelkî ez ez guhdarî dikim ez jev nakim. Mizgîniya te a xêrê be. Erê wala silavê min ji we her tika re hene. Spas. Gelekî spas bavê Tehsînê delal. Sax bê Xwedê ji te razî bê. Spas. Ser mesela esebiyê. Belê. Xwedê mesela esebiyê ew jî ez dijim tebîeta însan hemû ne weke heva. Hinek karên tehekemê bi xwe bikin meselen dêna we pare ya. Karin xwe bigirin tiştek werê ser wa deq te tiştek tesevvur in û hinek jê nahemilênin zû difûrin. Yanî lazim e însan vece weko gotî hej xwe hebê yanî çiqa qedr îmkan karibê weko gotî hesabê xwe bihebê yanî bi çêkî bisekinînê. Belê bavê Tehsîn ev jî ilmek nû ye ku nih derdikeve nih roniyê dibînî hîna kê wek bi bawekî giştî nehatî belavkirin di devera me de hîna zanyarî jî li ser kêm in dema ku merov fêrî va zanyariyê li ser bibin girêdayî el bermece luxewiyel esebiyê navê wê na wilo ye ku muxtesên Amerîkan li ser sekinîne bi alîkariya hev kirin heta ku ev ilim pêşkêşî me kirine ku dikaribe li ser kesayeta xwe tu kar bîne tu pêş bixe Her wiha di kesê derdora xwe jî tu bihêli ku bi ter pêş bikevin. Ev ilmek nihe em hewl didin ku bêtir em roniyê bavêjin ser ta ku em giş vî ilmî nas bikin. Ê baş e, gelekî spasiya we dikim. Gelekî spas ji te re jî bavê Tehsîn. Îstîfade gelekî jê dike ji vî ji va mijarê we û ji va. Wey spas ji te re ev e hêviya me. Erê bi Xwedê. Belê tê tevlî pêşbirkê bibe. Erê wela ez ê tevlî bibim. Sê gotinê kurdî ne? Ama sualê min ne zehmet bin. Bes hesan bin. Belê. Ez zanî zîro nadirsim mamosta li cem min li vê dê. Aha naxwazî ser çava silavê me jî jêr hene. Belê gotina yekemîn misogerî. Misogerî. Misogerî? Misogerî bi erebî yan kurmancî ya? Kurmancî watayê bi erebî dixwazin. Ayo miso. Misoger gava hinek dibê tiştek misoger yanî. Nêzîk bû. Yanî rast a? Rast e. Rastî. Rastî. Misogerî. Misoger. Mutewessit yanî? Em ji te em ji te re binivîsînin. Mutwasil. Mutwasil? Belê gotina duyemîn mase. Mase tawle ya. Kedan. Kedan? Kedan. Kedan. Wellahî kedan. Ez ji te re piçekî sehl bikim. Tiştek mamoste wana li hundirê dibistana bi kar tînin. Di hundirê refê de. Firset yanî? Firsa. Na bi kar tînin. Pê kar dikin. Kedan. Xwedê kedan ev gelekî zehmet bû. Ew nayê ser min re çi? Belê ana li me guhdar bik tê bersivê dirust rast bike. Belê belê saeta xwe Gelekî spas bo te jî bavê Tehsîn ji bo têkiliya te bi me re tu bimînî di nava xêr û xweşiyê de. Ser çava. Belê hersî gotinê me ji bavê Tehsîn pirsîn wî got ku mamosteyek li cem min e me piçekî giran kir. Belê. Belê gotina yekemîn misogerî yanî damana mase tawlayê kedan tabeşîr e. Gelekî spas bo pêwendiya te bi me re bavê Tehsîn. Belê guhdarî me spêdê ya Hêvî FM berdewamê ta saet 11. Kesê ku bixwaze tevlî me bibe serjimara me 429566. Wan ha têkiliyê ku bi me re yên bêjin siba te bi xêr be. Merheba. Ehl û sehla. Çawan? Baş in gelekî spas çawa yî? Baş im spas. Ji bo pêşbirkê. Belê kerem bike Mihemed. Belê Mihemed gotina yekemîn bac. Bac. Darîbe. Darîbe. Ziyan. Ziyan. Xisara. Xisara. Birîn pêçan. Birîn pêçan. Şaş. Şaş. Şaşa çi? Yanî xeta. Spas. He? Şaşa a a emelî. A emelî. A emeliyê? Na. A çi? A a a a eyn a emeliyê. Eyn a emeliyê. A a. Kî alîkariya te dikir Mihemed? Bavê min. Bavê te silavê me ji te û bavê te re. Gelekî spas Mihemed ji bo têkiliya te. Belê hersî bersivên wî dirust bûn ji ber ku pac derîba ye ziyan, xesara yan jî dereri, birîn, pêçan, şaşa emeliyata yan jî damadayî bi erebî jê re dibêjin. Belê guhdarê me pêşbirka me û mijara me bi we re berdewam e ta dawiya xeleka spêdeya Hêvî FM. Hûn jî dikarin tevlî me bibin nerînê xwe derbarî mijara me pêşkêş bikin. Her wiha tevlî pêşbirka me bibin serjimara me 429566. Belê dubare rêz û silav ji guhdarê Hêvî FM re û aniha têkilîk di me re ye. Siba te bi xêr. Elo siba xêr. Siba te jî xêr be. Çayê katiye? Baş in gelekî spas Hêmîn. Çawa ye? Baş in çayê sî we? Wey tu sabir bî çayê Hêmîn. Xwedê hemdullah baş in çi xwarê we ne? Wallah me bêriya dengê te kiribû. Tu zû di me re neştexilî. Wallah me jî bêriya dengê we kiriye. Wey tu sabir bî. Ji ber bişirikê? Belê tu amade yî? A. Belê Hêmîn gotina me yekemîn şirik. Şirik? Şirik. Şirik. Şirik bi mana kerîz. Kerîz. Nexwe çi? Çû. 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 Belê gotina em hen ya deyemîn ya tê hîn bersivê. Ne here duwemîn. Belê peyker. Çi? Peyker. Beyker? Peyker. Peyker. Ew zehmet e. Zehmet e. Tasmîna dî jî zehmet e. Ev hena siyemîn. Ya ka ya siyemîn bêje. Kaj. Kar? Kaj. Emel. Emel. Erê. Gelekî spas bo te Hêmîn. Spas. Gelekî spas bo beşdarbûna te û bazda. Got em sekê çêtir yeka zehmettir ji min bêjin ez zû harim. Belê. Silavê me ji te re hene Hêmîn. Lê hersê gotinên te şirik, henefiyey yan jî sinbûr bi erebî, peyker, sanemi, kaj, Sinober law gelekî xweş e. Sinober kaj merov li ser xwarinê da dike. Wextê merov piçkî wilo sor dike ser xwarinê da dike. Çiqa xweş e. Na kîfam gelekî jêr nayê. Ew ji te re. Birincî ji min re ew ji te re. Belê guhdarê Hêvî FM spêdeya me bi wer berdewam e ser pêla 100.5 û ser hejmara telîfonê 429 566 hûn dikarin têkiliyê bi me re bikin û bêjin siba te bi xêr be. Siba te bi xêr. Alo. Alo, siba te bi xêr. Ya te jî bi xêr. Gelekî spas, kerem bik. Kam dixwazin bi bi hûn çi suala dikin hûn çi Destpêkê tu me nas kir ba kî bi me re yê? Ez Xalid Xalid Qanat Swês im. Xalid Qanat Swês ser sera ser çava. Belê pêşbirka me îro sê gotinê kurdî nin. Wateya wê bi zimanê erebî yan jî şîrovekirina wê bi zimanê kurdî dikaribe piçkî tu bişerihîn jî gelkî baş e. Tê amade be? A kerem ke. Belê gotina me yekemîn dostanî. Ê. Çî wata wê? Yanî eksê wê? Ne eksê wê, wata wê, mana wê. Manayê nake hevaltî ya. Hevaltî. Lê hatin? Lê hatin weke got lê hatin yanî lê hat ji xwe pê. Pêr lê hat. Belê şîrêz. Şîrêz? Şîrêz ne lezaq? Lezaq wele çi? Ne. Şîrêz. Şîrêz nav? Na na wata şîrêz çi ye? Wata şîrêz xwe tê fêr nebû ev. Ev te nas nekiriye. Beriya na li me guhdar bik tê nas bike. Gelekî spas ji bo te jî. Spas tu bimînî di nava xêr û xweşiyê de belê guhdarê me belê hersê gotinê me jê pirsîn dostanî Xalid belê. Biraz Xalid dostanî hevaltiyê yan jî sedaqayê lêhatin sidfayê şîrêz semix. Belê ku jêr lê li hev hat. Jêr li hev hat. Jêr bi sidfê li hev hat û zebûtî belê guhdarê me û dikarin Ser jimara telîfonê 429 566 bi me re biaxivin tevlî pêşbirkê yan jî mijarê bibin û bêjin anakê siba te bi xêr be. Siba we jî bi xêr be. Wey siba te jî bi xêr be. Hûn çawa ne? Baş in gelekî spas. Çawî Firyal? Walla elhemdullah sax be. Spas. Berê kerem bik Firyal. Min got ji bo mewdûê we. Belê. Çilo yî mewdû? Mewdûa girêdayî warê bermecê luxewî el-esabiyê ye. Eywa. Yanî mero çilo asabê xwe bikevtîne wê. Ev wek bê ilmek nehe firyal neh derdikeve bêtir kesê gitê di ê gitên derbandin muderribek taybet muxtas heye wek bê grûpekê deribîne ta ku wana fêrî van zanyariya bike bihêlin wek destpêkê cî mamoste Ebdirehîm Meqsûd jî bêtir bi me re axivî û ji me re ser vî ilmî iştexilî û ser korsatê wê jî iştexilî. Erê. Ê wela baş e ev ilm. Belê. Erê wela. Ji bo me roz nabibê çi di aqlê me yî çend aqlê me henî hîna. Belê. Belê û ji bo pêşbirkê tu amade yî? Eh. Belê. Belê Firyal gotina yekemîn zinar. Hîza. Hîza. Belê zimîn. L-ard. L-ard. Lat. Lat. Sexra. Sexra. Gelekî spas bo têkiliya te bi me re, Firyala delal, tu bimînî di nava xêr û xweşiyê de. Belê gotinê me ji Firyal pirsîn, Firyal hîzam kember e, ne zinar e. Zinar jî tê ew jî ji kevirekî jî dibêjin zinar, sexra. Her wiha lat jî wata wê sexra ye kaçya. Zemîn, zumîn sada ye. Zûmîn. Ne zemîn, zemîn erd xebera wê ye. Zemîn erd e. Lê zûmîn seda ye. Gelekî spas bo têkiliya Vedeng. te. Vedeng ew jî seda ye. Belê, gelekî spas Sîwan ji bo va zanyariyê xweş. Spas xweş. Belê, spasiya Firyal jî dikin ji bo beşdarbûna wê têkiliya wê bi me re. Belê, guhdarê Hêvî FM û jî dikarin têkiliyê bi me re bikin, ser mijara me biaxivin yan jî tevlî pêşbirkê bibin ser hejmara me 42956 6 û anha têkiliyek du bi me re yên bêjin siba te bi xêr. Sibaha bi xêr. Sibaha te jî bi xêr. Hûn çawa ne? Baş in gelekî spas bavê Alan. Wey tu sax bi spas ji we re. Spas ji te re. Ji bernamicê we yê xweş re. Wey tu sax bi Rebbî. Ji mijarê we re. Spas. Ev ber ev bermeca wego hez mewdû ji bo Doktor Ebdurehîm Ustaz çi? Mamoste Ebdurehîm Meqsûd. Mamoste Ebdurehîm. Rêvebirê Rêxistina Bermecê Lixawiyê li Esabiyê di Dirasat Tedrîb li Kurdistanê ye li bajarê Duhokê ye. Temam. Belê, Reîsê Munezemeyê û tedrîbata dide. Yanî ew berî wê lê berî ku li mentiqa me çêbibe ji derve we çêbûyê? Berê li her derî heyî, berê me navenda wîna li Qamişlo bû lê anakê li çûyî li Duhokê ye. Em dixwazin netaicê ku ê xericî bin meselen. Yanî tesîr çêbûyê wilo li yanî nermbûn di şexsekî esebî bû û û piştî xelas bûyê yanî wed'ê wî çêbûyê. Belê bavê Alan ev di vir de tedrîb jêr divê nû îstimrarî jêr divê ne birokê bi tenê dema ku bê rûnê deh rojî xelas bibe tedrîbê dê divê cî dibê guhertin. Ev mumarese jêr divê û îrade jêr divê ew di hundirê xwe de divê xwe biguherîne û yeqîniya wî bê ê bê guhertin wê çaxê ew kare xwe biguherîne. Di wek bê birme cilawiyê li esabiyê bi taybet li ser wilo diaxive ku tu karibi xwe qaneh bike di gava yekem de tu zanibi tu ê bê guhertin tiştê ku tu bixwaze bi kar bînî yan jî armancê ku te danîbe divê tu kar bike û tu eqlê xwe jî bibermicîne li ser û tê karibe bi kar bîne ta ku git bigê armanca xwe. Temam. Ew Lêkolînê wan yanî yanî alemek medenî ye ya şerî yanî çilo ne kî de'ma wê dike kî wê de'm dike. De'm? Erê yanî mane mesrûf lazim e, medaris lazim in. Belê ev kursa tu bi heq in wek tê tê bê heqê kursa xwe bide ta ku gitbê di hundirê wê kursê tu rûnê ji ber ku min ha cike kitêbik heyî li ser dimeşin hin zanyarî hene bi taybet hene ji medresa Amerîkî tê tê li ser wana bimeşe û tedrîbat in jî ne bes bi tenê wa zanyariya tê bibe û tê rûnê tedrîbat jî hene di hundirê wê kursê de divê tu bi kar bîne. Temam. Wela ew ê tişkî baş be. Û em spasiya Ebdirehîm dikin. Belê her wiha piştî ku tedrîb jî bi dawî dibe şehade jî tê de hene. Şehade ji munezemê heye û ê ku bixwaze şehadak emerîkî jî heye ew heqê şehadê ji halê wê yê dikare wê şehadê jî bistîne. Temam. Ku bê nû tu gelekî spas ji te re bavê Alan. Ka. Ji bo pêşbirkê. Eh ji bo pêşbirkê. Me ew ê ew ê go we gotin ê go ji alemê xelkê re gotin min giş nas dikirin îca giz a xwe nas Îca giz a xwe nas neke çawa be. Mişkile yî îca. Na na ne mişkile ye. Belê gotina yekemîn dayîngeh. Dayîngeh dayîngeh yanî ew jî nûekî ji ji talîmê medresayî. Dayîngeh e ew jî newek ji way bes çi yê bi taybet? Dayîngeh yanî cihê wîladetê? Na. Tu nêzîk bû bes ha. Aha nêzîk bû ne? E. Dayîngeh yanî Darul'ecezê yê? Na na. Na na na. Tu nêzîk bû bû. Eksî wê. Eksî wê bû. A min zehmet e. Dayîngeh. Dayîngeh. Dayîn. Geh. Geh didim yanî merd. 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 Na em her na didwa. Her her na didwa. Her na didwa. Belê ya didwa beyaban. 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 Wallah yaxî hûn ê min zehmet. Bê wallah cira we nexweş a. Wallah ew ê din kiş min zanîbûn. Em ê dişte pirsin. Em hin gotina siya. Durist. Durist rast. Rast. Rast e. Gelekî spas bo te bavê Alan. Aneke her du wateyê gotinê dijî mêşter bêjin bavê Alan. Belê spas bo têkiliya te bi me re, tu bimînî di nava xêr û xweşiyê de. Belê gotinê berî wê na bi tevayî pê derdixist lê gubû gotinê wî na te zehmet kir jê re ji bo ku vê deme. Wallah ne zehmet e dayîngeh e hesan û tiştekî xweş e. Dayîngeh ew wata wê hedanê ye nêzîk bû jî lê ji ber dayî. Geh. Belê beyan beyaban sehra e. Ne yaban e. Na ne yaban. Beyaban. Beyaban e li yaban tune. Li yaban tune ye. Sehra e durist e rast wekû bavê Alan got. Gelekî spas bavê Alan ji bo têkiliya te bi me re belê û anha têkilîk tu bi me re yê siba te bi xêr. Gelekî bi xêr. Elo. Ser çava. Çawa ne Sîwan û Kaçe? Wey tu sax bi Rebî çayî firiyar. Walla baş elhemdulillah vê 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 cemeda henê me kêf kir çi xweş e. Xweş e ne? Ne gelkî cemidî ye? Na ya û heyat e. Belê. Înşallah her roj hemû rojê te xweş bin Firyal. Yê we jî xweş bin. Walla zava be radê ve xuya bû. Ne na îca wilo zehmet bû ha. Wilo min hev nakin. Yê min wilo min ra û nexweşî û got ez zistanî sope pê ketî bez aciz bû. Ne? Na wilo ez û te li hev nakin. Eywa. Ê min eksî te mîca. Eyw sar e. Wala serma xweş e û nexweş e. Belê. Erê wala. Belê Firyala Delal tu amade yî ji bo pêşbirgê? Eh. Belê. Belê Firyal gotina yekemîn nirx. Nirx. Nirx se'r. Se'r. Eh. Siqa. Vê nizanim. Heroka çiya dibêje? Siqa. Rewşa siqa. Rewşa bajaroka. Rewşa bajaroka. Belê reng. Reng şekil. Şekil. Gelekî spas Firyala Delal, tu mîne nava xêr û xweşiyê de, spas bo têkiliya te. Belê hersî gotinê me ji Firyal pirsîn, nerx, se'r, seqa, got ku rewşa bajaroka yanî halê bajarokayê teqsa wa ye. Teqs li bajarayê li her sibe em dibêjin rewşa siqayê li bajarê Qamişlo. Belê reng got şekil xebera wê şekil jî tê û reng jî tê, lewn tê yanî. Belê guhdarê Hêvî FM spêdeya me jî bi wer berdewam e bi awayekî zindî ta saet 11 ger hûn bixwazin têkiliyê bi me re bikin hûn dikarin di riya hejmara me yê telîfonê di 429 566. Kulîlkên û kadayê ax û ava Kurdayê Kulîlkên û kadayê ax û ava Kurdayê Lil ax û ava Kurdayê Lil ax û ava Kurdayê. Besna min dil hêviya Gulek sor û spiya Besna min dil hêviya Gulek sor û spiya Lê ew beslê xwe toriya Lê ew beslê xwe toriya. Kulîlka li her wexta xanima li ser texta Kulîlka li her wexta xanima li ser texta Tene soze û nevexte lê tene soze nevexte. Ji zû velvenda te me hewceyî dîtina te me Ji zû velvenda te me hewceyî dîtina te me Qurbana çavê te me lez qurbana çavê te me. Dubare rêz û silav ji guhdarê Hêvî FM re ser pêla 100.5 spêdeya Hêvî FM bi wer berdewam bi awayekî zîndî ta saet 11 û li ser jimara me 429 566 hûn dikarin têkiliyê bi me re bikin têkilî kanekê bi me re yên bêjin siba te bi xêr. Sibaha bi xêr be. Wey sibaha te jî bi xêr. Çawa ne? Baş in gelekî spas. Halê we ye? Baş in spas jiyan çawa ye? Walla baş sibaha we Rewşa te çawa ye? Çawa? Min got sibaha bi dodirma be. Na dodirma na cemidî ye. Bise bêhna xwe li me fire bik. Em şewbê bikevin em nema û nema karin dengê me bikin ha. Na ya xwe dodirma dûr. Na. Bik çikolata. Çikolata? Çikolata buhayî. Ji min bik çikolata sîwan li çi bi adî. Yala adî çikolata ji te re. Wî gelekî spas jiyan. Wî spas ji te re. Ez bêm Amûdê ji min çikolata hazir bik. Wî tu sax be çavê te sax bin. Rewşa Amûdê çawa yî? Wala Amûdê ewr e. Ewr e? Wala dibêjin îhtîmala yî baran bê. Berf bê haciya. Na na berf nayê bêhna xwe fire bik. Xwe hazir bikin. Berf xweştir e. Ma tanî cadan li Qamişlo berf hatibûne. Ji hevalên setê xwe ji min re diçandin digot biqe her tu ne li wê derayê. Erê ne li Qamişlo hindik hatibû li Amûdê pir hatibû wê carê. Li min çû. Ji te çû. Cara bê. Înşeallah. Belê. Lê çi daxwaziyê te hene jiyan? Min dixwest silavkê wilo vê sibanê li we bikim. Wey gelekî spas ji te re. Guhdar bikin. Wey spas. Û yala van rojan wê werin Qamişlo. Ehle û sehle. Ser sera û ser çava cîhana de jiyana delal. Love us saet xweş. Sax bi Rebbî dimîn di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar be jiyan silavê me ji te re û ji bajarê Amûdê bi tevayî re. Guhdarê Hêvî FM hûn dikarin têkiliyê bi me re bikin di riya hejmara me yê telîfonê de 4 2 9 5 6 6. Belê guhdarên me her wiha goşeyê me jî bi we re berdewam in ta xeleka ta dawiya xeleka spêdeya Hêvî FM goşeya me yê dirêzê de nûçeyên çandî em ê bi hev re li hevkara min Kaçya Osman guhdar bikin. مرحبا بكم مستمعينا فيما يلي النشرة الثقافية. نبدأ نشرتنا من الجزائر حيث احتضنت الجزائر سهرة العرض العالمي الأول لفيلم الطويل مسدس مانديلا الذي يتناول أهم محطات الرئيس الراحل لجنوب إفريقيا نيلسون مانديلا وذلك ضمن الأسبوع الثقافي الجنوب إفريقي بالجزائر والذي انطلق في 14 من فبراير شباط الماضي. وقدم الفيلم مسدس مانديلا بأوبرا بوعلام بسياح في العاصمة الجزائر بحضور وزير الثقافة الجزائري عز الدين مهيوبي وممثلين عن سفارة جنوب إفريقيا وأفراد من طاقم الفيلم الذي أخرجه البريطاني جون إيرفن وإلى جانب ممثلين وفنانين وإعلاميين جزائريين. ويروي العمل الذي أنتج بشراكة جزائرية بريطانية جنوب إفريقية أبرز المحطات التي عرفتها مسيرة الزعيم الراحل. وفي قالب توثيقي اعتمد المخرج جون إيرفن مع سيناريو أوتس كيرايكلد على شهادات شخصيات عرفت الرئيس الراحل. وتدور أحداث الفيلم الذي يصنف من أفلام السيرة الذاتية حول محطات بارزة في حياة الزعيم جنوب إفريقي الذي حدثت في 1961 عندما قرر الانتقال من النضال السلمي إلى الكفاح المسلح ضد نظام التمييز العنصري في جنوب إفريقيا. وتبدأ القصة بانخراطه في النشاط السري الذي يصبح بعد ذلك قائدا عسكريا. وقبل القبض عليه سنة 1962 توجه مانديلا للتدريب العسكري إلى بعض الدول الإفريقية كالمغرب ومصر والجزائر والتي تلقى فيها تدريبه العسكري الأول، ثم قصد إثيوبيا حيث منحه الإمبراطور الإثيوبي هايلي سيلاسي مسدسا هدية، وأثناء عودته إلى بلاده دفن المسدس في حفرة ملفوفة ببذلته العسكرية. وبعد اعتقاله كان يأمل في استرجاع المسدس الذي دفنه في الأرض، ولكن لم يكن يدري أن اعتقاله سيدوم 27 سنة. وكان وزير الثقافة عز الدين مهيوبي قال في تصريح إعلامي سابق إن فيلم مسدس مانديلا يستعرض جزءا من حياة أيقونة نضال ضد نظام التمييز العنصري بجنوب إفريقيا ويعد شهادة تاريخية مهمة. وأشار إلى أن العمل أيضا يلتفت إلى الحقبة التاريخية لمانديلا بالجزائر. وحسب بطاقة الفيلم الصادر في أكتوبر تشرين الأول 2016 فإن التصوير جرى في عدة دول مع الجزائر التي قضى فيها فريق العمل أسبوعا كاملا، إضافة إلى جنوب إفريقيا، إثيوبيا وتنزانيا. وجسد بطولة الفيلم كل من الممثل الجنوب إفريقي تومسيشو ماشا الذي أدى شخصية مانديلا، والجزائري خالد بن عيسى في دور الشريف بالقاسم، وديسموند دوب الذي تقمص شخصية جوفان مبيكي، ونايك بوران الذي أدى شخصية سيسيل ويليامز، وفرانسيس شولر في دوري بوب هيبال وغيرهم أيضا. فيما تنظم مكتبة قطر الوطنية مجموعة من الأنشطة وورش العمل في مارس آذار الجاري بهدف توفير منصة للتعلم والثقافة تشمل المحتوى وطرق الكتابة وتاريخ الخط الكوفي ومرض التوحد وجلسات تدريب. تبدأ أنشطة المكتبة بتقديم ورشة تدريب مجانية بعنوان المحتوى أولا، وتلقي الضوء على المحتوى باعتباره الركيزة الأساسية لتبادل المعلومات على وسائل التواصل الاجتماعي، فضلا عن تعرف أفضل الطرق لكتابته وإيصاله إلى الجمهور المستهدف. كما ستتضمن الورشة تدريبا عمليا على كيفية كتابة محتوى مميز يحظى باهتمام المتابعين. وبالتعاون مع متحف الفن الإسلامي تنظم المكتبة ورشة تدريب مجانية بعنوان تاريخ الخط الكوفي، حيث تلقي الضوء على تاريخ الخط الكوفي وتفاصيل جماله وأهميته التاريخية. كما تتضمن الورشات جلسات تدريب وعملية لاكتساب مهارات الكتابة لهذا الخط. وتستعرض حلقة النقاش لشهر مارس كتابا صادرا باللغة الإنجليزية عن مرض التوحد من تأليف الكاتب ناوكي هيجاشيدا، ويقدم الكتاب نظرة. معتمق أو نظرة عميقة عن سلوك الأطفال المصابين بالتوحد. كما تنظم مكتبة قطر الوطنية جلسات تدريب عملية مجانية عن الاستخدام الأمثل لمجموعة مختارة من المصادر الإلكترونية التي توفرها في مجال الموسيقى، وهي ناكسوس ومصادر أوكسفورد وأوفردرايف وبروكسويست وغيرها من المصادر المتعلقة بالموسيقى المتوفرة من مصادر الإلكترونية الأخرى. بالإضافة إلى ذلك تنظم المكتبة ورشة عمل مجانية حول استخدام برنامج مايكروسوفت إكسل، وستوفر ورشة العمل تدريبا عمليا حول الوظائف الأساسية للبرنامج وخصائص التنسيق وصيغ الرياضة المختلفة المستخدمة فيه. واستجابة للطلب الكبير الذي أبداه الطلاب الجامعيون والباحثون والأكاديميون، تعود ورشة العمل المجانية حول مهارات البحث العلمي في مارس آذار، وتركز هذه الورشة على مهارات البحث الأساسية التي تنطبق على مجموعة واسعة من التخصصات وفروع المعرفة، وستغطي 4 وحدات هي الحقيبة البحثية، أساليب واستراتيجيات البحث، وأساسيات الاستشهادات المرجعية، وكتابة الورقة البحثية. أعزائي المستمعين، انتهت النشرة الثقافية، دمتم في أمان الله. دوباره ریزو Kotili mero lê nexe. Hê? Mero dimrine. Na, na mero namre. Bi rastî? Na. Ma qey got dil disekine mero dimre. Na ma ne mêjî jî piştî dil. Ê bi sedmatê kehrebayê ca. Ev sedmatê kehrebayê veger. Bes ku jiyana xwe ji dest da û 100 bê kehreba li bernama vedikere. Belê guhdarê Hêvî FM ser 429 566 û dikarin têkiliyê bi me re bikin ta dawiya programa spêdaya Hêvî FM mecal heye heta saet 11 û anha têkilîk bi me re yên bêjin siba te bi xêr be. Çava ya we jî bi xêr. Gelekî spas bavê Fadî. Yaw hê hê me hê hê em nizanin pîrikê xwe re biştexilin û çûne beramcê el luxewîye el asabîye hê pîrikê me ji me fêhm nakin Ne. hê em nizanin bijîşkekê xwe dîtin. Na alo. Walla bi xwedê û nê me dewxînin. Na. Ê çawa ne baş e. Baş in gelekî spas çawa yî bavê Fadî. Walla sax be elhemdulillah baş im. Wî spas ji te re. Taban mewdûa we gelkî muhim e yanî. Belê. Ev xwe de'liqê bi bi şexsiya însan ve û bê el hewas el xemse ve. Belê. Û el hewas el xemse mutealliqe bi çi ve? Bi xuburatê wî însanî. Belê. Yê luxewî, yê daxilê wî, teban weke pêş dibê el eql el batinî, Belê. û yê lefzî û xêr lefzî, yê daxilî û yê xaricî. Belê. Fe ev hewasê henakê wextê ku dibînê çav, wextê çav dibînê, el hewase ya ewilî el beserî meselen, wextê çav dibînê. Teban mubaşereten ev ev dîtina henakê, ev esabê henakê neqilênê, neqilênê ku dê neqilênê mix, dîmax, neqilênê el eql el batinî, tefsîrekê diyê dê bêje heseb xibreta vî însanî tiştê ku dît. Fe wê çilo xwe pêş xe ya wê çilo wî însanê bi miqabilî xwe wê pêş xê. Bil miqabil taban ne xwe tenê pêş dixê ev însanê hana. Belê. Ev însanê hana kî xeyrî jî xwe pê dixê, pêş dixê Belê. û xwe jî pêş dixê. Belê. An terîq el hewas meselen Aha. ev ev mîsala ku min danî û es sem'a. Belê. Hesa ku tu dikê meselen. Ya dî jî ki ya el zewq el Belê, meselen ya hissî. ya bihnê ya Belê. bihnê. Fe ev nake mutealliqa hemû bil kamil mutealliqa bi çi ve bi xuburatê însan ve. Belê, wek Bavê Fadî ji taliyata xwe nakim jî lê destpêkê doxtê gimda xuyanî kirin jî bi mamoste Ebdurehîm re ku sê beş hene ji mirovan, însanin sem'î hene, beserî hene, hisî hene. Her yek ji wana danistindinik bi taybet pê re dibe. Wek carna ji gelek caran însanin beserî heye tu di warê sem'î de teamulê pêr bike aciz bi tu dibîne tu tu axaftin te zêde pêr nekirî û tu hêrs dibe aciz dibe. Di vir de gotina te pêr şaş e. Bi awaya ku tatî tu pêr diaxive belkî şaştîk tê heye. Di vir jî di ev alîkariya mero dike ku mero mirovê pêşiya xwe nas bike. Erê yanî qesda te pê ino dîtin û hiskirin. Belê. Na? Belê ok bi însanin basarî hene însanin sem'î hene di vir de cudahî dikeve navbera teamula li cem wana tu bi çi axaftinê tê nêzîkî wa bibe çi axaftinê tê bihê li gudûrî te keve. Eywa. Belê. Belê, ev nake jî kî, ev nake jî ew jî kî ilm e yanî ew însanê em ê bêjin sem'î ya dîtin yanî qezate no dîtina wî nîna. Na ne gitine ye, lê kêm e, ne bi wek însanê beserî ye. Însanê beserî diriya sûreta tê karibe bêtir nêzîkî wî na bibe. Erê. Belê. Ge însankî sem'î bi, tu heta sibê tu sûreta pêşekê yê belkî piçkî tesîrê lê neke. Lê git axaftinekê tu jêr bêjê tê bibîn bandora wî na tesîra wê bêtir li wî kesî Yaw heye. em ê em em evê go em beserî yê go çavê me hena û em çav sûreta dikin û em nizanin ne bifesirênin û em nizanin na birekê jê bibin û em nizanin bê eslan ew sûret çi dabirênê. Belê. Fe vê Xwedê bûayê go his dike û nabîne. Na û yê go dibîne û his nake. Yê go yê go îhsas pêr nîna me îhtiramê jî. Bavê Fadî di vir de ne însanê sem'î mana tu nabîne yan jî nikare biaxive. Ê te ez birime wê Hewas derê. hewas kamil hene. Te ez birime wir. Na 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 qesda me hewas kamil hene lê yek zoriya yek yê dibe. Temam temam temam. Ev ne daliqê bi çi ve însanê çilo pêşxê ana tu diştexilê Belê. tu diştexilê netîcet lefza te Belê. hereka te Belê. yanî Nebra heta deng. hereka te yî mesela çavê min te dibînê na Aha. ew niha mesela te nabînim ez te hiş dikim. Belê. Yanî ez dikarim te bifesirênim inu şexsiya te bê goz te bibînim Belê. te nas kir Ah. ev an terîq el hase sem'iyye ew ez dikarim te yanî Aha. cem xwe Belê. nazrekê ser te bistênim bi lefzî bi lefzî Belê. û bi sewt nebra bi sewt. Belê nebra deng axaftin çawa derdikeve. Bidûn meselen ez tu miqabilî min î ez dikarim bêjim em naşê dibêjin bi el eql el batin Belê. ew xubra ew netîcet xubra ew netîcet çi ehasîsê vî însanê henakê ku karibê xwe pêş dixe yanî wextê xwe his dikim niha ez xwe pêş dixim ez Ez hisa Katya dikim ez hisa ez bina ev şexsiya henakê min nedîtiye taban. Belê. Ez cem xwe difesirênim ez ez tabêjim li eql el batin ez difesirênim min û ev keçika Belê. çawa ye eqlê çilo ye taban netîca lefza te netîca ştexaliya te netîca gotinê te Belê. nevîçê îlmê te ew seqafeta te ez dikarim tefsîrekê bime te û ez dikarim xwe pêşxim Belê. Taban ez ka ez şexsê ku ez muxatabê te re dikim. Sûdê bigirin ji wa Ez ji wa axaftina. bigirim û bilmuqabil ez dikarim dora xwe jî kê pêşxim. Aha belê. A. Belê. Belê gelekî spas bo va zanyariyê xwe jî bavê Fadî. Ser çav e lütfen. Belê û ji bo pêşbirkê te amade yî? Ê de kerem ke. Belê. Belkî ji bo bielimin. Bavê Fadî gotina yekemîn setemkar. Ê? Setemkar. Wela bibûre. Bibûre. Wetayê bibûre. Erê bibûre ez. Balkêş. Ne bibûre. Ne bibûre. Balkêş. Balkêş yaxî. Tişkî gelekî balkêş e. Tê em zanin got dibûlo em hes dikin em zanin. Erê ya zanin. Bê na bê ana dinav ştexeliyê tê bêjin. Tê yaxî bi hafız nekiriya. Yela dim henan siya. Ya ya dî. Setem. Ê? Setem. Xwedê ew jî wilo ya. Ew jî bibûre. Gelekî spas bo te Qisûr tune bavê Fadî ew hêviya me ye û va zanyariya va çikan pêşkêşî we bikin ta ku bêtir em li ser bisekin û nas bikin. Gelekî spas jî ji bo nerîna te bavê Fadî dimîn di nava xêr û xweşiyê de. Belê hersî gotinê me ji bavê Fadî pirsîn hersî bersivê wa bibûribûn lê em ê bersivna nû bidin. Belê. Setemkar zalim e, balkêş mumeyêz e, setem zilim. Setem zilm e. Belê guhdarê Hêvî FM spêdaya me jî bi awayekî zindî bi wer berdewam e ta saet 11 li ser pêla 100.5 hûn dikarin li me guhdar bikin herwiha hûn dikarin beşdarî me bin beşdarî xeleka spêdaya Hêvî FM bibin li ser jimara me 4 2 9 5 6 6. Dubare rêz û silav gul û xunav ji hev moar guhdarê me yî hêja û delal çi kesê me dengê wa kir û me dengê wa nekir jî em ji wan dibêjin sibaha we bi xêr be bi xweşî be bi aramî be guhdarên hêja û delal belê guhdarê me him bi him dema me bi dawî dibe kaçya. Belê têkilî ku bi me re yî ana sîwan em dîsa kêm bêjin sibaha te bi xêr be. Siba we jî bi xêr be. Wey sibaha te jî bi xêr be. Çi halê we yê? Baş in gelekî spas birayê Salih. Çawa yî rewşa te çawa yî? Rewşa me selametiya û saxiya we. Wey gelekî spas ji te re. Hûn çi dikin çi nakin? Walla min hêviya têkiliya de bûn. Ne wilo? Belê. Ya sî sata we xweş. Wey spas ji te re Robî. Spas tor bî. Belê. Belê kerem bik. Tê tevlî pêşbirkê bi birayê Salih. Kerem dar be walla kara. Belê gotina yekemîn gelemper. Keramper. Gelemper. He ekê yanî Ge ge. Em bên keramper. Kelemper e. Kelamper. He? Gelemper. Kelem ne eg eg. Ig ig gelemper. Kelamper kelem kelem. Ne kelem. Gelemper. Ge ne bi ke ye. Ge ev pêv heye. Na. Ev pêvtile ye eg. Ev gotinek din e. Ji pêvî kelemê. Ji pêvî kelem ev gotinek din e. Gelem per. He? A te wata wê çi ye ka bêj? Kelem. Na. A me newlo yî. A me gelemper. Setem? Setem zilm e. Sitem e. Ne sedem. Na, na, ne sedem, na. Sitem e. Sitem me jî wilo got. Na. Belê. Tişta dibêje biekidin dawî bê. Me negot sedem. Ne sedem. Ne wek sedem. Herfa et pê vekir. Sitem. Kevneperest istamar mesela. Sitemkar ew jî yanî nebaş. Sitemkar. Belê zalim e. Wek wextê divê em li wira de çendê cara kevneperest sitemkar a. Em xistin xew wek xewara xwarin ji êmîşê darê. Belê. Sitemkar ew sitem. Belê. Belê gotina dijî pirsin? Ji marok. Ji marok. Belê. Ji marok wek ji martin çi wila yer da. Herin gotina dî? Nerîn. Nerîn? Ê temaşe çilo nerîn? Nerîn. He? Nerîn. Nerîn? E. En herfa en e? E. Wallah wer da. Nerîn. Ev jî dendas. He? Belê, gelekî spas. Gelekî spas Saleh ji bo beşdarbûna te û têkiliya te her şad û bextewar bî. Gelekî spas ji te re. Belê gotinê ku me ji birayê Saleh pirsîn. Ez dibêjim yê ku me ji bavê Fadî pirsîn dengê min zelal bû. Belê ew me negot sedem. Me negot sedem, me got setem. Helbet sebeb e. Lê setem. Te ne de. Setem me got zilm e, belê gelemper am e yanî dok dibêje bi awayekî giştî yanî am bi erebî. Ji marok edad e, nerîn re'î ye. Gelekî spas Belê nerîna min derbarê vê mijarê her sibeh em jî dibêjin em li hêviya nerînê we ne. Belê kesên dijî ku bixwazin nerîna xwe derbarê mijarê pêşkêşî me bike yan jî tevlî pêşbirkê bibe dikare di riya hejmara me yê telîfonê di 429 566. Dubare rêz û silav ji guhdarê Hêvî FM re, guhdarê me hêja û delal, koşeyê me jî bi wer berdewam in bi awayekî zindî, koşeya me dirêzê di û a dawî û a xweş bûyerên ji cîhanê yan jî nûçeyên ji cîhanê, em ê bi havrê lavkara xwe Sîwan Xelîl guhdar bikin bê çi me re amade kiriye. Belê Katya îro em ê behsa hin dîrokên kesayet na bikin ku piştî ku jiyana xwe ji dest didin ew vedigerin jiyana xwe yê rojane berdewam dikin. Belê çawa? Te te Na, dubare bik. Dubare. Piştî ku jiyana xwe ji dest didin. Belê. Piştî ku dimirin. Çûn xelas. Piştî mirina xwe radibin ser xwe jiyana xwe berdewam. Çilo rabin ser xwe û jiyana xwe berdewam. Ziyana ji te re bêjim bê çawa. Dikirim bik. Belê ew rewşa yekem bi me re îro navê wê Neyas e. Ew keçek. Neyas navê Kurday. Keçek temenê wê 16 salî bû. Belê. Zewicî roja daweta wê na ev dengê Gula hat û çek berdan, ew keç ji tirsare tirsiya gelekî kef bi devê wê ket ji tirsare. Ewana kesên hazir û amede got keça me mir xelas yanî kef devê ket û ket erdê de. Belê. Yanî mir. Wê hewl dan bibin cem pijîşka jî di wê demê de dilê wê jî rawestiya bû sekinî bû got ev keça hanê miriye rabû wê wek tiştekî normal wê kefen kirin wê şandin gorê bû roja di sibeha hevjînê wê Yê ku nebûyî hevjînê wê, evîndarê wê, çû ber serê wê rûnişt, nerî ku dengek ji gora hevjîna wî tê. Ne baş e. Baş e. Baş e ku dinya ne êvar e. Çavê te çawa dirinê? Ez tirsiyam bi rastî. Belê wê nerî deng tê, got ka ez ê binirim bê ev çi deng ji gora hevjîna min tê. Çû gor vekir, nerî ku ew keç hîna sax e û canê wê neçûye. Ne baş bû Sîwan. Rabû ew ji gorê derxist û anî malê û jiyana xwe berdewam kir. Ev vê bûyerê bi dawî nek nema kes navê kes nadibêj her bûyereke dî. Bi rastî tirsiyan baş e neyê var. Belê rewşa duyemîn Angelo Hayes. Ev ne baş bû. Ez ne li vir im. Ew xortekî Ferensî ye. Ji di sala 1918 de ji dayik bûye. Ew gelekî bi nav û deng bû bi ajotina motora. Wî gelekî motor dajot û yanî navdar bûbû dikaribêjim meşhûr bûbû. Rokê ji roja hadis pêr çêbû. Ew hadisa hanê wecê wîna li Li dîwar ket, wecî giş bû xwîn û dilê wî sekinî. Gava ku seyara îsafê hat. Ji bo lo te got ku dil disekin mero dimiriya. Ê berê berdewam bik. Seyara îsafê hat ku wî bibin. Merîtin wecih giş xwîn û dil sekinî ye ku helbet ev heya mirî ye ev xort. Wî birin misteşfê jî ku mirî ye. Îtîqada wa de nû hatî mirin. Ew jî birin çi kirin birin veşartin. Rehma Xwedê lê be. Lê li vê dekê kampanya temînê got em ê herin li vê cisetê ji nivir fehes bikin, ji tirbayê derxin û fehes bikin. Gava ji tirbê derxistin nerîn ku xort sax e nemirî. Wî feqîr ku. Lê piştî vegeriya jiyana xwe bi demekê kurt jiyana xwe ji dest da û mir û hewra bû. Mir û hewra bû. Ekîd nema rabû. Nema rabû. Dîsakê carek dûr dûr di. Na na. Belê zarokeke hindî li wîlaya Otatar Pradesh ew zaroka hanê çû mala cîranê xwe. Li vê dekê zarokê cîrana ku werin em ê lîstikekê ji xwe re bilîzin, gotin bereqe ku em ê erdê bikolin û te têxin bin erdê de. Wî feqîr ku. Dema ku ew keça han erd wa zaroka kola û ew keç xist bin erdê de û bin erdê girtin, ew defin kirin. Û negotin kesî me wilo kirî û çûn derketin. Derketin lê cîranekî way di hiş dabû ser wa ino jimara wa çend in derbas bûn û keçika cîranê wa bi war derneket. Li vê dekê malbat giş lê digerin kanî keçika me kanî ev ê hanî ku ka werin vê dekê helbet belkî li vir bi ji ber derbas bûye û derneketiye. Geriyan çi bibînin çi bibînin tiştek nedîtin dîtin piçek a xwe lo zêde ye û xeraşî ben wek dibêje erd vekirin nerîn ku ew keçik di wê dekê de ye. Feqîr kê negihana bana ser Negihana ser wê mirbana. A herî xweş û balkêş li vê dekê xwe. Herî bi tirs. Na herî balkêş û xweş. Belkî te tu pê xemgîn bibin nizanim. Xortek temenî wî 24 sal bû li Cinûbê Efrîqya. Ew jî hadisek pêr çêbû. Ew evîndara xwe û hezkira xwe bi hev re bûn li şareyê hadis bi war çêbûn. Lawik birin bi xestexanê got lawik jiyana xwe ji dest daye. Lê tiştekî nexweş kes malbata wî li wir tune bû ku em ê têxin beradê de heta du roja heta bi merasîma rabin ji bo wî derbiçê bikin. Piştî hatin wî xistin kîskî de ê li Cinûb Efrîqya we dixin kîskî ê miriya de û wa xistin beradê de. Hatin yek hat ê ket hundirê beradê de ê mozif tê de ê karbidest. Nerî kîsik diherike. Na. Nirîkî diherike. Çûkî vekir nirîk û xort sax e. Di hundirê beradê de. Di hundirê beradê de lê piştî wî derxistin û va sax û kê gerek heskera wî kêf bike. Heskera wî got na ez hew wî dixwazim ji berana bûz girtî. Walla ne baş bû. Li Berazîlê jî jineke çû ser goristana mirovên xwe. Ew her bi nêzîk dibi nêzîkî gorê dibi dineri dengik tê di nav goristanê de û kes tune ye ew tenê ye. Niha di heyata xwe dirim goristana. Lê ew jin erê ha hay tişte belkî hinin sax tê di hebin di wê goristanê de. Vê bikemilî, vê bi dawî bikin. Ban tekin vê ka çewer me derx. Ew jina hanê bi ceger bû dema ku diçû dimeşiya di nerî deng dihat çîk dihat ew çû nerî ku deng ji tirbê tê çû ban wek dibêje ferîq heye ê mesûl in berpirsyar in ser va goristana ban wa kir ku wela va dengek tê Ferîq hat nerî, nerîtin ew gora wî xortî jî ew ne sax bû, wî hewl dida bi destê xwe ku wê gorê karibe veke. Yanî wek dibêje gelek hewldan kiribû lê negihiştibû encamekê ta ku Ferîq pêv hat û ew derxistin û jiyana xwe berdewam kir. Yanî wî sax veşartibûn. Sax veşartibûn. Ya çi şaştî îro li devera baş li cem e çênabe. Baş cem e çênabe. Li cem e çêbe pê qiyamet rabûye. Belê guhdarê Hêvî FM ev bûn îro nûçeyên ji cîhanê em bi hêvî ne li gorî dilê we bûn. Belê guhdarê me dema me jî ber bi dawî ve çû em bi hêvî ne ku we sûde îro ji xeleka me girtibe îro xeleka spêdeya Hêvî FM ya roja dawî ji heftiyê bû. Em ê bimînin ta roja şemiyê saet neh dîsakê bi havir li gel spêdeyeke nû, mijareke nû û pêşbirkeke nû. Em pêvî ne îro mijara ku me guftûgo kir, munaqeşe kir ya ku ku me hewl da ku mironiyê bêtir bavêjin ser bi mamoste Ebdirehîm Meqsûd re El-Bermece Luxewiyê El-Esebiyê ew rêvebirê rêxistina Bermece Luxewiyê El-Esebiyê li Dîrasatî we Tedrîb li Duhokê lê bi taybet li kampa Domîz di kar dikin. Her wiha korsik ya diplom bermecê lixewî esebiyê li navenda Hêvî FM bê lidarxistin. Kesê ku bixwaze tevlî vê korsê bibe kare îstîşarê bike li ser nirxa û li ser rojê vê korsê û dema wê na di riya hejmara telefûnê de 429 566. Her wiha em spasiya kesê ku îro hewl dan ku beşdarî me bibe ku xelek tevlî pêşbirka me bibe ya zimanê kurdî sêgotinê zimanê kurdî bûn. Wateya wa bi zimanê erebî yan jî şîrovekirina wa bi zimanê kurdî. Û em ê dawî dibînin bîra guhdarê xwe ku anekê saet 11 xelekek nû ji xeleka programa Jiyana Min Bijî Şeriknî Heyatî li gel hevkarê me Beşar Beşîr xelekek nû amade kirî bi zimanê Siryanî. Em ê bi hev re lê guhdar bikin mêvana wî na Nûra Henna ye. Em hêvî ne kesê ku lê guhdar bike û jê fêm bike û fê sûdê jê bigire. Belê ta. Belê guhdarê me em ê xatirê xwe ji we bixwazin. Belê. Ta roja şemiyê hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Ez bi we re bûm Sîwan Xelîl û hevkara min Kaçya Osman û li ser kontrolê hevkarê me Hesen. Û her dem bi hêvî FM re hûn bê hêvî namînin.